Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video Io sono Gabriel Ross e oggi siamo su il gioco più bello del mondo Vabbè siamo su Simple Sandbox Episodio 7, credo E sono entrato in un server che è meglio se non vi dico che cos'è Cioè allora ho visto che c'erano 5 persone e allora ho detto entriamoci e vediamo com'è la situazione Però boh, ci sono entrato già prima, non capisco quale lingua sia Aiuto lagga, perché lagga, perché lagga, perché lagga, perché lagga Dai lagga talmente, aspetta, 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 aspetta Io ho capito perché laggare Devo fare un quit tattico Perché mi sta commesso Tipo Non so come dirlo, aspetta Sì, sì, ho capito, vabbè Ho messo, esatto, la grafica Ho messo beautiful Meglio se metto fast Ok A tra poco Semina Tutto a posto Gioco, grazie A tra poco Ed ecco i giornati Signori Ecco perché ora ho lagga Perché prima io usavo beautiful in tutti gli episodi che abbiamo fatto Non c'è Senti Grazie, muori, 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 grazie, muori Ma ci muori Mi dispiace Quello se mi viene da stile Non è uscito Non l'ho visto, mi sono Cacciato in mano Ho la mia mira oggi Senti te Mi sa che non mi vuoi sparare Mi sa che mi vuoi sparare invece Muori Pum Crepa Schiappa Anna, boh, via qua Oh, mi dispiace Mi dispiace tanto che te sei morto Ma non mi interessa Eccolo, eccolo, eccolo Oh Niente, ragazzi 360 Vabbè Oh, è normale farlo un osco qui Brutto negro Da dove, da dove, da dove Mi sa qua macchina sto bastard Dai, le pubblicità, madonna santa A posto, belle La pubblicità di Empire Guarda sto soppone Ti merito Sarebbe la morte Che, come se Cala, cala Oh, no, io l'ho già pillato Non tanto che non lo vedi Bello Ma cosa quittate Quello Quello Non l'ho Ma perché non si muove La gente Oh, ho visto uno E muore Ci vedi da quell'auto Piccolina Allora Bene Vuoi la guerra Ho capito Prima che tu mi investi Io prendo un bel Autobus Non me lo fa mettere Niente, rega Non mi fa mettere Non mi investire Mi investe Qua Eh Oh Mi dispiace Piccolino Sei un po' morto No Non mi investi Attenzione Sono ribaltato male Vedi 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 Ops Schioppa No Ma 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 Raga Sono Hulk Ma Hulk Mi fa una pitta Cane Non abbagliare Grazie Guardalo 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 Che Nabo Guardalo Sono morto male Oh Guardalo Lì Il Nabo Di Mere Mi fa Mere Oh Ora ci divertiamo Più Più Ma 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 Raga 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 Non muore Raga Ho capito Perché non muore È un admin Cristalio Bastardo Dai Ma non ti puoi mettere In creative Dai Guardalo Con la creative Io non ho fatto niente Lo giuro Dai Ma non è possibile Queste Sono tutti Tutti In admin Vabbè Sì Vabbè Sono tutti in admin Sono tutti in creative Perché io Non c'è un server italiano Non c'è un server italiano Manco GTA 5 Non posso entrarci Liam Entriamo a fare A spaccare un po' Come si dice Vabbè E da un botto che non porto forte A parte le mie live Che tanto Non mi taglia nessuno Dai tu voglio che schioppi subito Dai Non c'è se è l'admin ancora con la creative O denuncio Dai frate Dai Questo è immobile Sai cosa faremo noi Se mi fa spawnare i tappeti volanti Vai un tappeto volante Subito E spawno delle case Oh regà Non mi fanno fare niente Animate props Però questi me li fai mettere Bastardo Fornitura Non mi fa mettere un cacchio di tappeto Mi fai mettere un tappeto per piacere Io spammo di roba Fantasy Ok Oh però i ballini I ballini Me li fai mettere Cioè io sparo dritto Guarda il colpo Regà Cosa Cosa mi sto a significare questo Ok Questi vanno bene Ma questo No aspetta No se io sparo Ma Tutto l'aria No ragazzi Il gioco Guarda Guarda con cosa vi lascio Aspettate Mmm Non mi fa mettere niente Vabbè Vi lascio con questo Ok Buon video Lasciate un like Commento Attivate la campanellina Iscrivetevi Per non perdere nessun mio video bellissimo Super epico E Ciao Vi ho fatto anche il nasino